Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi. Amin. Fa in qila, fa ma ma'na ridha bil qada wa haqiqatu dzalik wa hukmuh? Fa'lam anna ulama'ana qalu, inna ridha tarkus sukhti, wa sukhtu dzikru ghairi ma qadallahu ta'ala bi annahu qada bihi wa asbaha lahu bima la yastahiqun fasadahu wa sarahu wa sarahu wa yasatun bihi. Sè nyama ridha nèka, ridha atas atoranna Allah Ta'ala, abâ' ta' morèng, ta' pegghel abâ'. Dhâddhi, ridha nèka sururul qalbi bima qadallahu law kana murra. Yâ, sennengnga atè, sajân ta' nyaman ka abâ', sè tèbâ ka abâ'. Atè pas senneng, nèka ridha. Iki sobung di atasna ridha nèka, ridwanun minallahi akbar. Karidhaan nèka sè nèmpa dhunnya bân èssè. Dhâddhi, massra'aghi total ka Allah Ta'ala ridha nèka. Sè kasokanna Allah Ta'ala, kadhi napa bhâi ètarèma ridha nyama. Sè cocok ka nafsu, sè ta' cocok ka nafsu, aku ètarèma. Dhâddhi, sè maksod ridha ka'dinto kalakowan sè bhender. Mon kalakowan sala, ridha sala kèya. Èngghi ma conto, "Wa la yardha li ibadihil kufr." Kalakowan sala ta' èridhai, yâ, Pangèran. Dhâddhi, palèng tèngghi, lebbi tèngghi bân sabbhâr ridha. Tingkatna. Manossa nèka setiap hari, setiap saat, ta' lepas dâri ujian manossa. Nèka ma conto dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa nabluwakum wa balawnahum bil hasanat was sayyi'at." Dhâddhi, palèng rajâna ujian nèka sè èujiyaghi ka kaulâ bân sampèyan. Kèng manossa nèka ta' sadar jhâ' ujian. Ujian bârâs nèka. Ujian sè palèng rajâ bârâs nèka. Anapa ma' sanèka? Bârâssa ètuntut dâri Pangèran, ètuntut nempattaghi ka tempat sè èridhoi moghâ Allah Ta'ala wa Rasulih. Artèna bârâs nèka jhâ' maèn-maènan bârâs nèka. Ghuna'aghi ka sè manfaat. Dhâddhi, bânnya' ta' sadar orèng nèka jhâ' ujian sè palèng rajâ bârâs. Palèng rajâ ujian nèka. Ujian bânnya' dhunnya nèka lebbi tèngghi ujianna bân sè ta' andi' dhunnya. Kèng ta' sadar ghânèka. Conto Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mon terro nèka conto. Barometer. Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam nyokatan seluruh naghârâ Arab. Nèka dhâddhi emmas kabbhi. Èyatorraghi Ghustè Nabbhi, Ghustè Nabbhi ta' kasokan. Anapa polana? Ujian ghânèka. Dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Ad-dunya daru man la dara lahu." Dhunnya nèka ghun kennengngan sè akalembâ', apa ma' ta' kerdhâi. Akalembâ' nèng alam dhunnya. Dhâddhi, palèng rajâna ujian sè èujiyaghi Allah Ta'ala bârâs bân bânnya' dhunnya. Nèka ta' parcajâ nafsu rè kan bânnè ujian. Dhâddhi, sè cokka nafsu masalah. Buktèyaghi Nabbhi sè ghâmmi' ka'emma sè kaya, jhâ' sè bânnè Nabbhi Sulaiman. Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ayub kaya sakejjhâ', èojhi. Dhâddhi sanget sakonè' nabi sè soghi. Anapa ma' sanèka kabellâsna Allah Ta'ala? Malè ghâbây barometer sè laèn. Tapè orèng mon ta' ngarasaè, artèna mon ta' èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Ojhân bân bânnya' dhunnya bân bârâs nèka jhâ' ojhân sè palèng rajâ, ta' parcajâ. Ta' kèra parcajâ. Palèng jâwâb-jâwâb ollè barokah bângaseppo duwâ' bân ghuru. Nèka jâwâb, coba tanya'aghi. Mon èbukka' atèna sampèyan ka sè bhendher, Allah Ta'ala èpakanalè. Oh, dâ' iyâ rèng andi' dhunnya. Bebanna luar biasa. Kan sanèka. Dhâddhi ta' bisa lèbât è katerrangan nèka, lèbât èbukka'an atè ka jhâlân sè bhendher. Oh, jhâ' ojhina. Nyamaè ojhân iki, ojhân sè cocok ka napso. Ojhân sè ta' cocok ka napso. Ta' andi' dhunnya, abâ' èsakè'è orèng. Ta' andi' dhunnya, abâ' sakè', bhâdhân sakè'. Kan rampè ojhina. Wa qala syuyukhuna rahimahullahu ta'ala, "Innal maqdiyati arba'atun, ni'matun wa syiddah wa khairun wa syarrun." Jadi, dhâbuna ulama-ulama, ulama sufi itu, pasèn Allah Ta'ala sè tèbâ ka manossa nèka empa' macem. Nikmat, kamudaratan, kabhâghusân, kacobâ'ân. Lah, nikmat sè tèbâ ka abâ' nè wajib, wajib sokkor ka Allah Ta'ala. Lah, sè maksod asokkor nikmat Allah Ta'ala sè tèbâ ka abâ', ta' cokop ngoca' alhamdulillah. Ta' cokop. Mon sokkor bhâdhân èghuna'aghi ibadah sè songghun ka Allah Ta'ala. Nèka sokkor bhâdhân. Mon sokkor ka dhunnya, bâ' maca. Ètempataghi ka tempat sè èridhoi moghâ Allah Ta'ala wa Rasulih. Dhunnya nèka. Semua sè nganggur dhunnya. Sè bisa dua macem nèka kodhu èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Salama atè ta' èbukka' ka jhâlân sè bhendher, ta' bisa nempataghi sè dua. Bârâssa bhâdhân bân nikmat dhunnya. Ta' bisa nempataghi. Di mayoritas manossa nèka ta' bisa nempataghi paparèng Allah Ta'ala. Bilâ ta' bisa nempataghi paparèng Allah Ta'ala, bhâkal kasèksa, dâteng sèksaan, kan sanèka. Malarat nè sè bisa, dhâddhi poin hidup dalam dhunnya nè. Atobât jâ' polè, otabâ bukka' atèna ka jhâlân sè bhendher, otabâ bangkit rohani bisa. Salama nèka ta' sè empa' macem ta' èkaandi', ta' bisa sèra bhâi. Kènjâ-kajâ, usaha abâ' sè èbukka' atè ka jhâlân sè bhendher. Modal-modal sè èkabâlâ. Roban syiddah ghellâ' kamudaratan sè tèbâ ka abâ', wajib sabbhâr. Mon ta' sabbhâr, kalèro. Di dua macem nè padâ rèpot, ghi. Kamudaratan tèbâ ka abâ', ètuntut kasabbhârân. Bârâs nikmat sè tèbâ ka abâ', ètuntut nempataghi. Padâ berrâ' nèka. Dhâddhi, sè dua macem nèka. Ghi mon ta' bukka' atèna ka jhâlân sè bhendher, ta' bisa ghânèka. Yâ, tojjhuwân odi' nèka sadhâjâ orèng, odi' saalam dhunnya. Orèng èpaodi' bi' Allah Ta'ala. Sèra bhâi. Dhâddhi kèyaè, dhâddhi pa' tanè, dhâddhi pejabat, dhâddhi napa bhâi, odi' nèng alam dhunnya. Sobung polè. Sè ètuntut bi' Allah Ta'ala, sobung polè usaha sè tambâ senneng kalabân bhâghus. Dâ' polè odi'. Dhâddhi napa bhâi. Sabâb manossa nèka mon ta' tamba senneng alako bhâghus tamba arè tamba arè, tandhâna orèng calaka'. Kèya napa manossa nèka? Lèn enga' nèka kaodi'ân. Kèya manossa ta' sadar ka ghânèka. Dhâddhi manossa nya'-bânnya'an orèng nèka mon ta' atobhât, mon ta' èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher, salanjhângnga dâ' remma sè tambâ'â dhunnya, dâ' polè. Sè èpèkkèr dhunnya, dâ' polè ghânèka, èberri' ka akhèrat ta' kèra ngadhep. Dhâddhi orèng sè ngadhep kaodi'ân akhèrat, samponna atè èbukka' ka jhâlân sè bhendher, bhuru ngadhep kaodi'ân akhèrat. Nèka parlo ètanya'aghi abâ' ka abâ'. Atè engko' rè adi Allah Ta'ala apa la èbukka' ka jhâlân sè bhendher? Otabâ engko' apa la bangkit ka rohaniyan? Otabâ sèngko' la èlahèrraghi kalahiran kedua? Otabâ sèngko' atobhât sè ongghuwân? Nèka tanya'aghi. Urus ghânèka. Kamma manossa sè ngurus ghânèka jhâ' ta' ma'-semma' ka pangajiân. Abâ'na bâ' alako bhâghus kèng lo-hallo ka rowa. Ghâbâghâ alako bhâghus. Iyâ ta' ngartè ghânèka pagghun sanèka, tè-matè sanèka odi'. Ngonek ta' bambu nèng atè. Ya Allah. Dhâddhi odi'. Odi' ghellâ'. Odi' calaka' ta' osa ka alam akhèrat. Pasèn Allah Ta'ala. Sè nomer tello', pasèn Allah Ta'ala khair, bhâghus. Kabhâghusân. Dâ' remma la mon pastè bhâghus. Conto, èpalebur maca shalawat. Èpalebur tangè dhing malem. Dâ' remma cara. Paromasa sampèyan, jhâ' bânnè kamampuna sampèyan. Nèka cara. Pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala ka sampèyan. Wajib bâliyaghi ka Allah Ta'ala. Nèka cara. Mon ta' sanèka calaka'. Sè nomer tello'. Sè nomer empa' nèka sar kacobâ'ân. Bânnè abâ' alako jhubâ', abâ' èjhubâ'âghi dhi orèng. Ècaci maki, harga diri èpaèlang, lalu sabhârâ. Sampèyan ta' osa aghâlupuk. Pasra'aghi bâ' Allah Ta'ala. Dhâddhi karidhâ'ân nèka lamon salanjhângnga èrezekè ridho dâri Allah Ta'ala, odi' neng alam dhunnya tamba bhâghus terrosa. Dhâddhi Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam pon kadhâtengan susu. Dâri antarana sahabat aparèng susu, ngatorè susu Ghustè Nabbhi. Ghustè Nabbhi mator ka Allah Ta'ala, "Allahumma barik lana fi wa zidna fi." Nyo'on kaberkatan. Otabâ nyo'on tambâ'ân kabhâghusân. Nèka. Mator ka Allah Ta'ala. Bânnè nyo'on tambâ'ân susu tamba bânnya', bhunten. Anyo'on tambâ'ân kabhâghusân. Dhâddhi odi' nèka parlo pasegghut kèr-mèkkèr. Hasèl pamèkkèran nèka abuwâ tamba senneng ibâdâ. Tapè orèng sè bisa mèkkèr tamba senneng ibâdâ nèka samponna atè bukka' ka jhâlân sè bhendher. Salama atè nèka ta' èbukka' ka jhâlân sè bhendher, ta' èpadhâteng pamèkkèran bhendher dâri Allah Ta'ala. Ta' calaka' mon sanèka odi'. Sè dâteng pamèkkèran sè lo-kalèro malolo, salanjhângnga. Ta' bisa èobâ, ta' bisa èobâ, pon sanèka. Jhâlânna enga' nèka. Dhi jhâ' bâmbu ghânèka. Jhâ' bu-ambu nyo'on sapora, jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ'. Tabâlicca orèng nèka abulâ bhender ghi abâ' tabâlicca. Kadhung tabâlicca manossa nèka ghi. Kaangghuy abâli ka bhâghus malar-malarat. Nèka ghâmpang nèka. Padâ bân bis ghâgghâr è ghâlem jhurâng. Jhurâng sè dâlem. Nèka kennèng bis è ghâlâ, è kalpo. Abâli ka asal bilâ malarat. Enga' nèka manossa. Dhâddhi ngastètè odi' nèka. Saamponna abâ' èpanganalè kasala'an abâ' nèka tamba ngastètè. Cara. Jhâ' noro' pendhirina orèng sè ta' bhender empon. Kodhu andi' panegghu'ân sè kowat. Dhârem panegghu'ân sè kowat. Selalu nyala'aghi abâ' nèka panegghu'ân sè kowat. Jhâ' endâ' èburuk sèra bhâi. Bân bhender ro sala, jhâ' endâ'. Nèka. Kunci utama nga' nèka. Kadhung anu rèpot sabâlâ polè ka bhâghus. Aghellâ'ân ghini sè nyemma iblis kennèng sèttong èko terros sampè' napas terakhir, napa? Di budi napas terakhir. Dhâddhi sètan nèka nyobâ ka ghulâ bân sampèyan molaè mangkèn sampè' napas terakhir. Mon panèka nèng mangkèn napas terakhir lebbi ghâmpang. Èbâbât kadâ'. Lagi nèka enga' è di sampèyan. Bilâ neng-enneng. Pas sebut enga'. Abâli ka dhâbuna Ghustè Nabi, "Kafa bil mauti wa'izah." Manossa rè ta' osa nya'-bânnya' mèkkèr. Mèkkèr sè matè cokop la. Dhâbuna Ghustè Nabi. Dâremma mèkkèr sè matè, ya. Abâ' kan ta' ètemmo napa ontong, napa calaka. Kan ta' sapa monè. Ini kapèkkèr, ya. Malè ta' talanjhu kodi. Kadhung talanjhu rèpot bhiccè'na. Malarat-malarat nèka. An aridur Rabbi asyada'id wal masaib. Wallahu a'lam. Rabbi faj'al mujtama'ana wa yatu husnul khitami. Wa qina ma qad sa'al min atayakal jisami.